Den 1. Mai ass bleift den Dag vun de schaffende Leiit. Mir ginn e Stur fir Rendevous 10 Auer den 1. Mai op der Brillplatz zu Esch. Kommt zu vill. Et geht darum, der Regierung méi och dem Patronat e klore Message mat op de Wee ze ginn. Nämlech, dats die schaffend Leiit net Werten an net Wëllen fir des Kris bezuelen. Fir den Erhalt vun eisen Erbesplatzen, fir d'Stärkung vun der Kaufkraft, fir abordable Wohnraum, fir méi Steuergerechtigkeit, fir en gut Sozialaufsicherung, fir Sozialgerechtigkeit, fir Demokratie a fir Frieden, a fir eng bessere Zukunft. Mir zielen op Iech.